Saṅghāṭipanāṭṭhāya nisīditabbaṃ. Yo nisīdeyya āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Tattha vinā āyogena na bhāti hoti. Bhagavato etamatthaṃ ārocetuṃ. Anujānāmi bhikkhave āyoganti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahoti. Kataṃ nu kho āyogo kātabboti. Bhagavato etamatthaṃ ārocetuṃ. Anujānāmi bhikkhave kaṇṭakaṃ vimaṃ kavaṭaṃ palākaṃ mabbaṃ dantabaṇḍakanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu sakāyabandhano gāme Dukkhatassa. Anujānāmi bhikkhave kāyabandhanāni kaṭṭhikaṃ sukkadakkanti. Kāyabandhanantassa sabbasīlavanti. Anujānāmi bhikkhave mūḷhañca matthavinnanti. Kāyabandhanassa aṭṭho jiyati. Anujānāmi bhikkhave sobhanaṃ guṇakanti. Kāyabandhanassa bhavananto jiyati. Anujānāmi bhikkhave vittanti. Tena kho pana samayena sabbaññiya bhikkhū uddhāvāse viṭṭhāpenti. So vaṇṇamayaṃ rūpamayaṃ manoja uddayanti khiyanti vibhajenti. Seyyathāpi khīṇakāmabhoginoti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave uddhāvāsā vittāna kāretabbā. Yo ṭhāneyya āpattidukkhatassa. Anujānāmi bhikkhave athimayaṃ tiṇṇannābhimayaṃ sukhamayanti. Tena kho pana samayena āyasmā Ānando Rāhulā saṅghāṭiyo pārupitvā gāmaṃ petāya pāvisi. Vātamantalikārāya saṅghāṭiyo ukkapiyesu. Atha kho āyasmā Ānando ārāmaṃ gantvā bhikkhūnaṃ etamatthaṃ āroceti. Bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave nandigaṇaṃ paccakanti. Tena kho pana samayena Sāvakiyā bhikkhū ucchāvāsa Nandigāyo dāneti sovaṇṇamayaṃ rucimayaṃ manussā ujjhāyanti gilānti vippassanti seyyathāpi kāmabhogino-ti. Bhagavato idamantā ārocesuṃ. Na bhikkhave uccāvāsa Nandigā dāyitabbā, yo dāneyya āpatti dukkaṭassa. Anujānāmi bhikkhave atthamayaṃ dandhamayaṃ vijñānamayaṃ ghānamayaṃ veṇḍumayaṃ gandhamayaṃ saddamayaṃ phalamayaṃ lohamayaṃ tiṭṭhatabhimayaṃ sukhamayanti. Tena kho pana samayena bhikkhū Nandigamhi paccagamhi cīvare abhinti. Cīvaraṃ cīvati. Bhagavato idamantā ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave Nandigaphalakaṃ paccakaphalakaṃ-ti. Nandigaphalakaṃ-pi paccakaphalakaṃ-pi nante abhinti. Ko teyo vinayyati. Bhagavato idamantā ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave Nandigaphalakaṃ nante abhintuṃ paccakaphalakaṃ sattakulaṃ vā athingulaṃ vā oghatitvā abhintuṃ-ti. Tena kho pana samayena Sāvakiyā bhikkhū Khattigirilibutaṃ nivāsanti hatthīsūlakaṃ micchavālakaṃ catukaṇḍakaṃ cālavottakaṃ sattavattikaṃ manussā ujjhāyanti gilānti vippassanti seyyathāpi kāmabhogino-ti. Bhagavato idamantā ārocesuṃ. Na bhikkhave girivuttaṃ nivāsetabbaṃ hatthīsūlakaṃ micchavālakaṃ catukaṇḍakaṃ cālavottakaṃ sattavattikaṃ yo nivāseyya āpatti dukkaṭassā-ti. Tena kho pana samayena Sāvakiyā bhikkhū girigaruṭṭhaṃ pārumbanti manussā ujjhāyanti gilānti vippassanti seyyathāpi kāmabhogino-ti. Bhagavato idamantā ārocesuṃ. Na bhikkhave girigaruṭṭhaṃ pārumbitabbaṃ yo pārumbeyya āpatti dukkaṭassā-ti. Tena kho pana samayena Sāvakiyā bhikkhū taṃ vediyaṃ nivāsanti manussā ujjhāyanti gilānti vippassanti seyyathāpi bhiyyo mokkhavuttī-ti. Bhagavato idamantā ārocesuṃ. Na bhikkhave saṃvediyaṃ nivāsetabbaṃ yo nivāseyya āpatti dukkaṭassā-ti. Tena kho pana samayena Sāvakiyā bhikkhū upatokāsaṃ haranti manussā ujjhāyanti gilānti vippassanti seyyathāpi bhiyyo mokkhavuttī-ti. Bhagavato idamantā ārocesuṃ. Na bhikkhave upatokāsaṃ haritabbaṃ yo hareyya āpatti dukkaṭassā-ti. Anujānāmi bhikkhave ekatokāsaṃ antarakāsaṃ sītabhāraṃ Paṭibhāṇa, Katibhāṇa, Āḷambanattī. Tena kho pana samayena bhikkhū dandagaṇḍaṃ na khaṇanti, bhukkhaṃ duggandhaṃ hoti. Bhagavato etaṃ gāthaṃ āropesuṃ. Kiñci me bhikkhave ādīnavā dandagaṇḍassa akhaṇanti, asaṃsubhaṃ bhukkhaṃ duggandhaṃ hoti. Tatra itthiyo na visuṃsati, pettaṃ sesaṃ vaṭṭaṃ pariyonanti, vaṭṭamassa nissajjeti. Ime kho bhikkhave pañca ādīnavā dandagaṇḍassa akhaṇanti. Kiñci me bhikkhave aniṭṭhitā dandagaṇḍassa khaṇanti, sakkhusaṃ mukhyaṃ na duggandhaṃ hoti. Dasaharaṇīyo visuṃsati, pettaṃ sesaṃ vaṭṭaṃ na pariyonanti, vaṭṭamassa sajjeti. Ime kho bhikkhave pañca ānisaṃsā dandagaṇḍassa khaṇanti. Anujānāmi bhikkhave dandagaṇḍanti. Tena kho pana samayena sāvakkiyā bhikkhū dīghāni dandagaṇḍāni khaṇanti. Te vā sāmaṇeraṃ ākantenti. Bhagavato etaṃ gāthaṃ āropesuṃ. Na bhikkhave dīghaṃ dandagaṇḍaṃ khaditabbaṃ, yo khadeyya ābhati duggandhassa. Anujānāmi bhikkhave aṭṭhaṅgulipaṭhamaṃ dandagaṇḍaṃ, na ca tena sāmaṇero ākantetabbo, yo ākanteyya ābhati duggandhassāti. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhuno atibhāṇakaṃ dandagaṇḍaṃ khaṇantassa gaṇḍe vitakkaṃ hoti. Bhagavato etaṃ gāthaṃ āropesuṃ. Na bhikkhave atimattāhakaṃ dandagaṇḍaṃ khaditabbaṃ, yo khadeyya ābhati duggandhassa. Anujānāmi bhikkhave catusaṅgulapacchimaṃ dandagaṇḍanti. Tena kho pana samayena sāvakkiyā bhikkhū thanayaṃ ākaṅkhanti, manussā ujjhāyanti, khīyanti, vippassanti, seyyathāpi dvārakamīti. Bhagavato etaṃ gāthaṃ āropesuṃ. Na bhikkhave thanayo ākaṅkhitabbo, yo ākaṅkheyya ābhati duggandhassa. Tena kho pana samayena vihārā tiṇṇagaṇḍā honti, dvārahe dassamāne vihārā dassanti, bhikkhū kukkuccayanti, paṭighaṃ dhātuṃ, paṭighaṃ dhātuṃ. Bhagavato etaṃ gāthaṃ āropesuṃ. Anujānāmi bhikkhave dvārahe dassamāne paṭighaṃ dhātuṃ, paṭighaṃ dhātunti. Tena kho pana samayena sāvakkiyā bhikkhū rukkhaṃ abhirukkhanti, rukkhā rukkhaṃ saṅkammanti, manussā ujjhāyanti, khīyanti, vippassanti, seyyathāpi magatāti. Bhagavato etaṃ gāthaṃ āropesuṃ. Na bhikkhave rukkho abhiruhitabbo, yo gacchāti. Tena kho pana samayena aññamaññassa bhikkhuno kosalesu janapadakesu saṃvihiṃ sañcicca antaramagge hatthi pariyuṭṭhāti. Atha kho so bhikkhu rukkhamūlaṃ upaṭṭhavitvā kukkuccāyanto rukkhaṃ na abhirūhīti. So hatthi aññaññaṃ āgamati. Atha kho so bhikkhu sāvatthiṃ gantvā bhikkhūnaṃ idamantā āvasesi. Bhikkhū bhagavato idamantā āvasessuṃ. Anujānāmi bhikkhave sacchikaraṇīye purisaṃ rukkhaṃ abhirūhituṃ āpajjātu yāva daṭṭhanti. Tena kho pana samayena yamena ketuṇā saha bhikkhū dve palīgā honti. Yamena sāsikā kalyāṇavācā kalyāṇabyākaraṇā, te yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdeṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ. Etadhi bhante bhikkhū nānānāmā nānāgottā nānādesā nānākulā pabbajitā te antakāyā nirodhiyā buddhavacanaṃ sotenti. Handa mayaṃ bhante buddhavacanaṃ chandanto ābhaṇeyyāmāti. Vivarati buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tumhe maggapurisa evaṃ vadatha. Handa mayaṃ bhante buddhavacanaṃ chandaso ārabhemāti. Netaṃ maggapurisa appasantānaṃ vā pacchādāya vikāretvā dhammaṃ katthaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Na bhikkhave buddhavacanaṃ chandaso ārabhetabbaṃ. Yo ārabheyya āpatti dukkaṭassa. Anujānāmi bhikkhave satthāya nirodhāya buddhavacanaṃ pariyāpanneyyāmāti. Tena kho pana samayena sāvakiyā bhikkhū lokāyataṃ pariyāpuṇṇanti, manussā ujjāyanti, tiriyañci vibhajati, seyyathāpi grīhi kammavāpinoti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjāyantānaṃ tiriyantānaṃ vibhajantānaṃ. Atha kho te bhikkhū bhagavato idamantā ārocesuṃ. Api nu kho bhikkhave lokāyate sāradassavī imasmiṃ dhammavinaye vuḍḍhiṃ vilomaṃ vipulaṃ abhijeyyāti. No hetaṃ bhante imasmiṃ vā pana dhammavinaye sāradassavī lokāyataṃ pariyāpuṇeyyāti. No hetaṃ bhante, na bhikkhave lokāyataṃ pariyāpuṇetabbaṃ. Yo pariyāpuṇeyya āpatti dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena sāvakiyā bhikkhū lokāyataṃ vāsenti, manussā ujjāyanti, khayanti vibhajenti, Seyyathāpi giriṃ gambhīrapaṇidhī, bhagavato etamaddhaṃ ārocesu. Na bhikkhave lokāyataṃ vāsetabbaṃ yo vāseyya ābhati dukkaṭassāti. Tena kho pana sabbakena sammatiyā bhikkhu kiñcana vicaṃ pariyāputtanti manussā ujjhāyanti phiyanti vippassanti. Seyyathāpi giriṃ gambhīrapaṇidhī, bhagavato etamaddhaṃ ārocesu. Na bhikkhave kiñcana vicaṃ pariyāputitabbā, yo pariyāputeyya ābhati dukkaṭassāti. Tena kho pana sabbakena sammatiyā bhikkhu kiñcana vicaṃ vāseti manussā ujjhāyanti phiyanti vippassanti. Seyyathāpi giriṃ gambhīrapaṇidhī, bhagavato etamaddhaṃ ārocesu. Na bhikkhave kiñcana vicaṃ vāsetabbaṃ, yo vāseyya ābhati dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena bhagavā mahatiyā parisāya paribhutto dhammaṃ deseto kiñci bhikkhu jīvatu bhante bhagavā, evaṃ bhavatu sugatoti. Uccassaddaṃ mahāsaddaṃ aggañcu. Tena saddena dhammagathā antarā ahosi. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Apitu kho bhikkhave kiñci te sīvāti vutto, na paccaññā jīveyya vā mareyya vāti. No hetaṃ bhante na bhikkhave kiñci te sīvāti vuttambho, yo vateyya ābhati dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena manussā bhikkhūnaṃ kiñci te sīvāti bhanteti vadanti, bhikkhū kukkuccayamā ārabhanti. Manussā ujjhāyanti phiyanti vippassanti. Kataṃ hi nāma samaṇa saccavutiyā jīvitā bhanteti vuccamānā nālāpassantīti. Bhagavato etamaddhaṃ ārocesu. Kiṃ bhikkhave migadāni anussāni bhikkhave girīnaṃ sīvāti bhanteti vuccamānena siyyaṃ sīvāti vuttonti. Tena kho pana samayena bhagavā mahatiyā parisāya paribhutto dhammaṃ deseto nisinno hoti. Aññatarena bhikkhunā na sudduccaṃ gāhitaṃ hoti. So mahābhikkhu byāpādesuti ekamantaṃ nisīdi. Atha kho bhagavā taṃ bhikkhuṃ ekamantaṃ nisinnā